Ныббар мын, кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг кӕуӕгау фӕкӕса, мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Байрайут ӕмӕ уыл зӕрдӕрайгӕ бонтӕ кӕнӕд. Цы сӕрӕвӕрӕн скодтам нӕ абоны фембӕлдӕн, уымӕй бӕлвырд бамбӕрстат, нӕ ныхас Къостайы сфӕлдыстадыл кӕй уыдзӕни, уый. Къоста ирон аивадӕн канд бындур нӕ ӕрӕвӕрдта, фӕлӕ йӕ сарӕзта йӕхӕдӕг иунӕгӕй, ракодта иннӕ адӕмты сӕдӕгай азты цы национ литературӕ фӕцарӕзтой, уыдоны рӕнхъмӕ. Йӕ райгуырдыл ацы фӕззӕг ӕххӕст кӕны 160 азы, йе сфӕлдыстад уарзон кӕмӕн у, уыдон та банымайӕн ис мингӕйттӕй, ӕмӕ уый ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма бирӕ рӕтты, Ирыстонӕй дард чи у, уым дӕр, уымӕн ӕмӕ нын Къостайы сфӕлдыстад у райгуырӕн бӕстӕйы азӕлд. Абон не студийы кадджын уазӕг Къостайы тыххӕй бирӕ гыццыл фылдӕр чи зоны, уый Цӕгат Ирыстоны Абайты Вассойы номыл наукон-иртасӕн институты хистӕр наукон кусӕг, филологон наукӕты кандидат Хъуыссӕты Зӕлинӕ. Ӕгас нӕм цу ӕмӕ дӕ Къостайы хорзӕх уӕд. Фарнон бадзурӕд. Бузныг. Зӕлинӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхас райдайдзыстӕм, цы диссаджы дзӕбӕх чиныг рауагътай Къостайы драматургийы тыххӕй, уый. Цы дӕ сразӕнгард кодта, стӕй дӕхицӕн Къоста чи ӕмӕ цы у? Чиныг ныффыссон, уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕ цымыдисаг нӕу, уымӕн ӕмӕ мӕ размӕ дӕр бирӕ ахуыргӕндтӕ фыстой чингуытӕ, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ алы ирон адӕм, адӕймаг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Къостайы кадӕн исты хорздзинад сараза. Ӕмӕ нӕ бон куыд уыди, афтӕ бацархайдтам мах дӕр. Тынг хорз дын бантысти, уымӕн ӕмӕ ӕз зонын, ахуыргӕнджытӕ дӕр сӕхӕдӕг дӕр, стӕй ма йе Къостайы сфӕлдыстады фӕдыл чи цӕуы, йӕ уды хӕсыл ӕй чи нымайы дӕуау, уыдон фӕпайда кӕнынц. Ацы чиныджы цы диссаджы ӕрмӕг, цы лӕмбынӕг фыст ныккодтай, цы лӕмбынӕг каст ӕм ӕркодтай, ӕмӕ дӕумӕ драматургийы цӕмӕ иннӕ йӕ нывгӕнынад, йе мдзӕвгӕтӕ ӕви ацы куыстыл къаддӕр уыдис чингуытӕ ӕмӕ ӕрмӕг? Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы фарстатӕм фаг цӕстӕнгас каст нӕ уыд, ӕмӕ мӕ фадат куыд уыди, афтӕ раргом кодтон. Ӕз ӕмӕ ды, ӕвӕццӕгӕн, абон фылдӕр ныхас кӕндзыстӕм Къостайы сфӕлдыстад зарӕджы, Къостайы сфӕлдыстад куыд лирикон хъайтар, уӕдӕ йын уыдис, йӕ зӕрдӕ кӕмӕ бӕллыди, кӕй, кӕй уарзта, ахӕм чызджытӕ дӕр. Уӕдӕ йӕ зарджытӕ, йе мдзӕвгӕтӕ баззадысты зарджытӕ дӕр, зарджыты, адӕмон сфӕлдыстады, ӕмӕ уыдонӕн алцӕмӕн дӕр ис аххосаг. Кӕд гӕнӕн ис, кӕд нӕ зӕгъыс, уӕд та гыццыл мах нӕ ныхас фӕуромдзыстӕм ӕмӕ та байхъусдзыстӕм Къостайы сфӕлдыстад зарджыты табуафси. Зӕлинӕ, Къостайы, Къостайы ныхӕстыл цы зарджытӕ, гӕнӕн ис, цы кадджытӕ фыст ӕрцыдис, уыдонӕй дӕхицӕн искӕцы уарзон у? Фыццаджыдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, Къостайӕн ӕмбӕлгӕ кадгӕнгӕйӕ ӕнцон нӕу раст ныхӕстӕ равзарын, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдыл арӕх ӕрбалӕууынц Нафийы ныхӕстӕ. Нафи-иу Къостайы сфӕлдыстады тыххӕй куы дзырдта, уӕд-иу йӕ кӕронбӕттӕны ӕнӕмӕнг-иу загъта, Къоста у нӕ зӕд, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ Нафийы хуызӕн Къостайы арф хъуыдытӕ, Къостайы тӕмӕнкалгӕ аивады тыххӕй ӕмӕ Къостайы удварны хӕзнаты тыххӕй афтӕ бӕлвырд ничи загъта. Уыцы цыбыр дзырды Нафи, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ равдыста, Къоста ӕрмӕст ирон адӕмы хсӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейы адӕмы хсӕн цы стыр бынат ахсы, уый. Куыд ӕй зонӕм, не ппӕт дӕр Къостайы сфӕлдыстад у алыфӕрсыг. Фӕлӕ цӕмӕй адӕймаг бамбара фыссӕджы мидхъуыдытӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ базонгӕ уа йе мдзӕвгӕтимӕ. Ӕмӕ цымыдисаг уый у, ӕмӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ сӕ арӕзт, сӕ рӕнхъыты удварн уагӕвӕрд ӕмӕ сӕ йӕ дзырдбӕстытӕ афтӕ арӕзт сты, ӕмӕ ӕнцонӕй бадынц адӕмон музыкӕйыл. Уымӕ гӕсгӕ Къоста ма куы царди, уӕддӕр уӕды рӕстӕджы йе мдзӕвгӕтыл арӕзт ӕрцыдысты зарджытӕ ӕмӕ ма йӕхи номыл дӕр. Къоста уыди фыццаг цӕргӕ адӕймагыл зарӕг кӕмӕн скодтой йӕ номыл, ахӕм, ахӕм адӕймаг. Уӕддӕр ын кад кодтой, хуымӕтӕг адӕм ын стыр кад кодтой Къостайӕн. Ӕмӕ Ӕмбарын уый хъӕуы нӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Къоста йӕ фыццаг ирон ӕмдзӕвгӕты чиныг хуымӕтӕджы Ирон фӕндыр не схуыдта. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕ мидхъуыдыйы Къоста йӕхи барста кадӕггӕнӕгимӕ. Ӕмӕ Уыцы хъуыдытӕ йе мдзӕвгӕты дӕр фыст сты, нӕ? Алчидӕр ӕй зоны, рагон нӕртон лӕгау зарын куы зонин, арвмӕ куы хъуысид мӕ фӕндыры хъазт, дунеты се ппӕт мӕхимӕ ӕрхонин, радзурин уыдонӕн зӕрдӕйы маст. Рагӕй нырмӕ дӕр нӕ рагзамантӕй ирон адӕммӕ кадӕггӕнӕгӕй кадджындӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ уыди. Уымӕн ӕмӕ кадӕггӕнджыты руаджы нӕ замантӕм ӕрбахӕццӕ сты ирон адӕмы удварны хӕзнатӕ. Йе зӕгъӕм, сфӕлдыстад, Нарты кадджытӕ, таурӕгътӕ, алыхуызон фольклорон жанртӕ. Нӕ? Уыци, уыцитӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, стӕй ма ӕндӕр аргъӕуттӕ дӕр, Даредзанты таурӕгътӕ, Царциаты диссӕгтӕ. Уый раст у. Ӕмӕ йӕ Хъуыбадыйыл фысгӕйӕ, нӕ, уый дӕр ӕмбарын хъӕуы, ӕмӕ уыцы куырмдзинад, нӕ, алы рагон культурӕйы дӕр ӕвдыст ӕрцӕуы ахӕм персонажӕй схонӕм, нӕ? Зӕгъӕм, Вергилий, нӕ? Стӕй ирон адӕммӕ та ӕцӕгӕйдӕр уыди Курмбибо, зӕгъгӕ, нӕ? Кадӕггӕнӕг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы куырмдзинады ис тынг арф хъуыды. Цӕимӕ баст у дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыимӕ баст у, ӕмӕ цӕстӕй цас нӕ фӕуынынц, нӕ удӕй фӕуынынц. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, Зыгъуытаты Бибо, куырм Бибо, зӕгъгӕ, нӕ, уымӕн йӕ бон уыди къуыригӕйтты дзурын, йӕ кадджытӕ зарын. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ хуымӕтӕг адӕм нӕ уыдаиккой. Хуыцауӕй сын уыцы курдиат лӕвӕрд мӕнӕ Къостай, Къостайау. Къостайӕн дӕр йӕ йӕ алывӕрсыг курдиат Хуыцауӕй лӕвӕрд уыди, уымӕн ӕмӕ куыд фыццаг нывгӕнӕг дӕр уыд нӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыста, ӕмӕ музыкалон культурӕ дӕр дард нӕ лӕууыди Къостайы мидхъуыд. Уый ӕцӕгӕйдӕр стыр диссаг у. Загътай къуыри, ӕнӕхъӕн къуыри кадджытӕ куы фӕкӕн, Уый иу диссаг у, дӕхӕдӕг дӕр сӕ зон ӕмӕ сӕ адӕм рӕгъмӕ хӕсс нӕ дӕ хъисын фӕндыримӕ. Фӕлӕ уый та иннӕ диссаг у, къуыригай дӕхӕдӕг дӕр хъус уыцы рӕсугъд кадджытӕм ӕмӕ таурӕгътӕм. Ӕмӕ уыдонмӕ хъусгӕйӕ адӕймаджы зӕрдӕйы цавӕр ӕнкъарӕнтӕ хъуамӕ равзӕрдаиккой ӕмӕ адӕймаг йӕхӕдӕг цавӕр хъуамӕ уыдаид. Ӕцӕгӕй дӕр диссаг у. Еркъостайы тыххӕй загътай, Хъуыбадыйы тыххӕй ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн рӕстӕйт ӕмӕ цалдӕр азы размӕ Хуытыгаты Хъазбег Мыстулаты Иринӕйы курдиатмӕ гӕсгӕ проект Хъуыбады азардысты Хъуыбадыйыл сарӕг ӕмӕ уымӕ куы байхъусиккам. Табуафси. Ӕрвхуызы хсӕрдзӕн сау къӕдзӕхы уӕхскӕй, Цӕстысыгау цӕхӕртӕ калгӕ тахт, Ӕмӕ нӕ райдзаст хурдзӕсгом сыхбӕстӕй Уӕлӕрвтӕм хъуыст ирон фӕндыры цагъд. Зӕрин зӕлтӕм Къостайы зӕрдӕ ради, Хъӕуӕй-хъӕумӕ нӕ хӕхбӕстыл зылди, Ӕмӕ ссардта уды хӕзна уарди, Йӕ уарди та ирон фӕндыр хуынди. Сӕрдӕй-зымӕгӕй, гуыбыр тызмӕгӕй йӕ кӕрцы мидӕг хой. Ныхасы бады зӕронд Хъуыбады, нӕ фӕндырдзӕгъдӕг хой. Кӕйдӕр дзӕгъӕлзад лӕппуйӕ баззад йӕ сау бындурыл хой. Кӕдӕм-иу бафтыд, уым-иу фӕкафыд кӕрдзыны мурыл хой. Кӕдӕм-иу бафтыд, уым-иу фӕкафыд кӕрдзыны мурыл хой. Кӕдӕм-иу бафтыд, уым-иу фӕкафыд кӕрдзыны мурыл хой. Бӕгънӕг бӕхӕввад ӕстонг уысмӕн над Хуыцауы рӕстӕй хой. Цъыфӕй ныррӕсыд хӕфсытӕ уасынц йӕ къахы скъуыдтӕй хой. Бынбауа иунӕг дзыллӕтӕй иу лӕг кӕй нӕ рӕвдыдта хой. Фӕсмон фӕкӕна мӕрдты дзыназа дӕу чи ныййардта хой. Фӕсмон фӕкӕна мӕрдты дзыназа дӕу чи ныййардта хой. Фӕсмон фӕкӕна мӕрдты дзыназа дӕу чи ныййардта хой. Дӕу ӕрсыхсырӕй, дӕу худгӕ хурӕй чи нӕ бафсӕста, ой, Дӕу цардуалдзӕджы йӕ хъарм хъӕбысы чи нӕ ауызта, ой. Фиййау куы уыди, уӕд-иу хуыссыди тӕдзгӕ скъӕты, ой. Мит-иу куы уарыд, уӕд-иу ныззарыд къӕдзӕх лӕгӕты, ой. Мит-иу куы уарыд, уӕд-иу ныззарыд къӕдзӕх лӕгӕты, ой. Мит-иу куы уарыд, уӕд-иу ныззарыд къӕдзӕх лӕгӕты, ой. Уӕд фохты ласта, фӕсадзын ласта йӕ салдырчийӕ, ой. Йӕ зар нӕ уагъта, фӕндыр ыскъахта бӕрзбызычъийӕ, ой. Бӕрзонд урс хӕхтӕ, ӕнкъард къӕдзӕхтӕ, ӕгомыг бӕлас, ой. Фыййауы уарзынц ӕмӕ йын зарынц сӕ сусӕг ныхас, ой. Фыййауы уарзынц ӕмӕ йын зарынц сӕ сусӕг ныхас, ой. Фыййауы уарзынц ӕмӕ йын зарынц сӕ сусӕг ныхас, ой. Цӕргӕсы бӕлын уӕларвы нӕрын дымгӕйы хъарӕг ой. Цӕф сӕгуыты маст, ӕхсӕрдзӕнты хъазт, фыййауы зарӕг ой. Фӕскъӕвда хурбон уымӕл ривӕдтон рӕсугъд хизӕнтӕ ой. Ӕфсӕст фосы дзуг, сӕрибары дуг, фыййауы сӕнттӕ ой. Ӕфсӕст фосы дзуг, сӕрибары дуг, фыййауы сӕнттӕ ой. Ӕфсӕст фосы дзуг, сӕрибары дуг, фыййауы сӕнттӕ ой. Сӕрдӕй зымӕгӕй, гуыбыр тызмӕгӕй йӕ кӕрцы мигъы хой. Ныхасы бады зӕронд хъуыбады нӕ фӕндырдзӕгъдӕг хой. Кӕйдӕр дзӕгъӕл зад лӕппуйӕ баззад йӕ сау бындуры хой. Кӕдӕм-иу бафтыд, уым-иу фӕкафыд кӕрдзыны муры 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 хой. Бузныг, уӕдӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Ӕрдӕбон дӕ бафарстон, фӕлӕ мын нӕ загътай Къостайы сфӕлдыстадӕй, ну, науӕд та йе мдзӕвгӕтӕй дӕхицӕн уарзондӕр кӕцы у. Ер, ӕз ӕй мӕхӕдӕг дӕр зӕгъин, цӕмӕй дӕуӕн ӕнцондӕр уа дзуапп раттын. Ис цалдӕр сты, фӕлӕ ир мӕ миддунейы цавӕр ӕнкъарӕнтӕ цӕры ӕмӕ дзы фӕцӕуы адӕмы хсӕнмӕ, уыдонӕй иу у Гино, Гино, Гис. Иугӕ дын ӕм ис, уый иу. Стӕй иннӕ та се ппӕтӕй уарзондӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ у уӕлмӕрдты. Ацы уӕлмӕрдтӕ скъолайы ма куы ахуыр кодтон, уӕд нӕм нӕ ахуыргӕнӕг Рената Владимировна Хъалыгаты ӕрбакодта зӕронд усы ӕмӕ нын радзырдта, йӕ саби ма куы уыди, уӕд бӕх куыд фӕлдыстой, уыцы ӕгъдӕуттӕ ма куыд ӕвдыстой, уыдон дӕр. Ӕмӕ дыккаг у уӕлмӕрдты мӕнӕн мӕхицӕн. Ер, дӕхицӕн та цавӕр сты, цавӕр ӕмдзӕвгӕ? Ӕцӕгӕйдӕр Къостайы ном табуйаг у. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕтты ӕмдзӕвгӕйы кой кӕй ракодтай Гино Гино Гис, зӕгъгӕ, уый у фыццаг ӕмдзӕвгӕ, ирон сывӕллӕттӕ дзурын кӕй райдайынц, уый. Ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон у. Фӕлӕ дыккаг фарста, ӕвӕццӕгӕн, дӕ дисы бафтдзӕн, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр уый дзуринаг уыдтӕн. Ӕмӕ ӕмдзӕвгӕ уӕлмӕрдты уый у ӕцӕгӕйдӕр цымыдисаг ӕмдзӕвгӕ, арф хъуыдытӕ ӕвӕрд кӕм и. Ӕмӕ куы йӕм фӕкӕсын, уӕд адӕймаг цӕстысыгӕй нӕ, фӕлӕ зӕрдӕйӕ фӕкӕуы. Цӕмӕн? Ӕрмӕстдӕр баст у зианимӕ уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ цас зонындзинӕдтӕ уыди Къостамӕ ӕмӕ рагон ирон ӕгъдӕуттӕ, Нарты кадджыты фарстатӕ ӕмӕ ирон бинонты уаг куыд аивӕй равдыста ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ноджы тынгдӕр уый тыххӕй адӕймаг уый тыххӕй фӕтыхсы, цас бирӕ ирондзинад фесӕфтам нӕ замантӕм не рбахӕццӕ сты уыцы гъдӕуттӕ. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ирдӕй равдыста, уӕдӕ цавӕр ӕвирхъау цау ӕрцыд йе мдзӕвгӕйы, уӕдӕ хъӕуы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд атырныдтой, цавӕр къахдзӕфтӕ скодтой уыимӕ баст, уӕдӕ адӕм куыд ӕрбамбырд сты, Уӕдӕ кӕрӕдзийӕн куыд дзырдтой ӕмӕ уыцы зӕронд лӕг куыд радзырдта, йӕ дӕрзӕг къухӕй йӕ цӕссыг асӕрфта ӕмӕ райдыдта йӕ кадӕг кӕнын, уым уӕдӕ куыд ныффӕлдыстой, уӕдӕ уый фӕдыл цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыди Къостайӕн йӕхимӕ, куыд раст цыма йӕхӕдӕг кадӕг, гыццыл раздӕр куыд загътай, цыма йӕхӕдӕг кадӕг Ӕмӕ ацы ӕмдзӕвгӕ ахуыргӕндтӕ арӕх абарынц Нарты нӕртон кадӕгимӕ Сослан мӕрдты бӕсты, зӕгъгӕ. ӕцӕгӕйдӕр иухуызон ӕнкъарӕнтӕ. Гӕнӕн и ӕмӕ Къоста фехъуыста сабибонты Къостайы тыххӕй ӕмӕ уырдыгӕй исты. Къоста йӕхӕдӕг дӕр Нарты кадджыты кадджытӕ ӕмбырд кодта ӕмӕ йӕ къухфыстыты ссарӕн ис уыцы ӕрмӕг. Къоста уыди фыццаг Нарты кадджытӕ сӕрмагонд чи кодта, мӕнӕ Чи сӕ ӕмбырд кодта, сӕргӕндтӕм? Сӕргӕндтӕм, о, циклтӕм гӕсгӕ, о, Федтай. Ӕхсызгонӕй ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй Къостайы сфӕлдыстадӕн ма чи лӕггад кӕны, уыдон сты Маринаг театры филиалы нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къорд. Цард-цӕрӕнбонты лӕггад кӕнынц ирон ӕгъдауӕн ӕмӕ та абон дӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕудысты сӕ разамонӕг нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Дзанайты Ольгӕ ӕмӕ сӕм байхъусӕм дӕ хорзӕхӕй. Табуафси. Бузныг. Уӕвгӕ, ныртӕккӕ та нӕхӕдӕг ӕвдисӕн уыдыстӕм, Къостайы курдиат цас бирӕвӕрсыг уыди, стӕй цы нӕ цардӕн йӕ алы къӕпхӕныл дӕр ӕххӕссыди. Уымӕн ӕвдисӕн Фсати зарӕг табу йӕ сыгъдӕг номӕн. Уый тыххӕй дӕр дӕ фӕндыди зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, цалдӕр ныхасы. Уый дӕр у диссаджы зарӕг. Уымӕн ӕмӕ Къоста. Йе мдзӕвгӕ Фсати сфӕлдыста адӕмон ныхӕстыл, ӕнӕмӕнг ма йыл бафтыдта бирӕ цыдӕртӕ, ӕмӕ чысыл рӕстӕг куы рацыди, уӕд Къостайы мдзӕвгӕ адӕм фылдӕр бауарзтой адӕмон зарӕгӕй, адӕмон ӕмдзӕвгӕйӕ. Мӕ уый дӕр ууыл дзурӕг у. Мӕ уый рохуаты баззади, мӕ ацы зарӕгӕй пайда Ацы зарӕг баззади Къостайы. Ӕмӕ уый дӕр уыимӕ баст у. Йе Къостайӕн йӕхиуыл дӕр ис цалдӕр зарӕджы. Уыдонмӕ дӕр ныртӕккӕ байхъусдзыстӕм. Абон ын нӕ размӕ цы фӕсивӕды кой кодтам, уыдон рахӕсдзысты дыууӕ зарӕджы. Фӕлӕ уал рӕстуайт ӕмӕ сабитӕм дӕр, уымӕн ӕмӕ сабитыл дӕр фыста сабитӕн ӕмдзӕвгӕтӕ Къоста. Уый ма дзуринаг дӕн, ӕмӕ зӕгъӕм, Къостайы алчидӕр уарзтой. Йе зӕгъӕм, Стъараполы гимназы куы ахуыр кодта, уӕд ахуырдзаутӕ йемӕ чи ахуыр кодта, уыдон ӕнӕмӕнг куы сырӕзыдысты, уӕд мысинӕгтӕ фыстой. Нӕ? Ӕмӕ уым алчидӕр сӕ фыста, Къоста Къоста ӕппӕтӕн уарзон кӕй уыди ӕмӕ цы курдиатджын уыди, йӕхӕдӕг дӕр зарыди. Къостайӕн уыди диссаджы хъӕлӕс. Мӕнӕ уырыссагау ӕй куыд хонынц, баритональный тенор, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ театралон ӕвдыстыты дӕр архайдта сӕйраг сӕйраг рольты. О, ӕмӕ зӕгъинаг уый дӕн, ӕмӕ йӕхи йын куыд уарзтой сывӕллонӕй, стӕй кар адӕймагӕй дӕр, алчидӕр ӕй уарзта Къостайы. Афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр йын йӕхи уарзтой Къостайы. Ӕмӕ алкӕддӕр йӕ алыварс уыдысты сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ ма Стъараполы куы царди, газет Цӕгат Кавказы куы куыста, уӕд уым дӕр ӕнӕмӕнг йӕ фарсмӕ алы хатт дӕр уыдысты сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ куы сырӕзыдысты, уӕд уыдон дӕр сӕ къухфыстытӕм гӕсгӕ рабӕрӕг и, ӕмӕ, дам, ӕндӕр хорздзинад, дам, нӕ хъуыдаид, Къостамӕ бауайын, зӕгъгӕ, нӕ. Ӕмӕ иу бон куы уыди, уӕд Къостайӕн йӕ гуырӕнбон, базыдтой йӕ гуырӕнбон у, зӕгъгӕ, ӕмӕ тыхсын райдыдтой, цӕмӕй йын зӕрдӕлхӕнӕн ын цӕмӕй скӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ хӕдзары ракуырдтой, сӕ хӕдзары сапоны къӕртт. Мӕ уый рӕсугъд батыхтой ӕмӕ йын ӕй балӕвар кодтой. Ну, Къоста бирӕ фӕхудти, ӕхсызгондӕр ын куыд нӕ уыдаид, фӕлӕ уыцы мысинӕгтӕ дӕр ныууагътой сывӕллӕттӕ. Цӕгӕйдӕр. Йӕхӕдӕг хъӕбулы ад нӕ бавзӕрста, нӕ банкъардта, фӕлӕ стыр лӕггад бакодта. Ӕрмӕст иу фӕлтӕрӕн дӕр нӕ, фӕлӕ цал ӕмӕ цал фӕлтӕр хъом кӕнынц ныр уыцы ӕмдзӕвгӕтыл. Ӕмӕ уый сабитӕн исӕй зӕгъӕн, скъола дӕр у, нӕ? Ахуыргӕнӕг уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕмӕ йемӕ уыдонӕй иу нӕ чысыл хур нӕ размӕ рахӕсдзӕнис ныртӕккӕ. Бакӕсӕм ӕм. Гыццыл раздӕр дзырдтам Къостайы тыххӕй, ома сабитӕ йӕ бирӕ уарзтой, йӕхӕдӕг дӕр уарзта сабиты, стӕй ма йӕ нӕ йӕ зӕгъӕн уӕндонӕй. Уымӕн ӕмӕ иутӕ иу ныхас кӕнынц, иннӕтӕ иннӕ ныхас кӕнынц, зӕгъгӕ, Къоста цавӕр уыди йӕ царды, куыд адӕймаг, куыд нӕлгоймаг. Уӕвгӕ дӕхицӕн дӕр ис, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цавӕрдӕр цӕстӕнгас уыцы хъуыддагмӕ, уыцы темӕмӕ. Ӕнӕмӕнг ис, уымӕн ӕмӕ ӕртӕ азӕй фылдӕр бакуыстон ӕз нӕ архивы ӕмӕ чидӕриддӕр ныффыста. мысинӕгтӕ Къостайы тыххӕй дӕр ӕмӕ йӕхи къухфыстытӕ дӕр ӕмӕ йӕ писмотӕ дӕр лӕмбынӕг сӕм ӕркастӕн. Ӕмӕ ӕмбарын хъӕуы, мӕ мах дуджы уыди ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ цас адӕймаг мӕгуырдӕр уыдаид, уыйбӕрц кадджындӕр. Рынчын, мӕгуыр, нӕ? Цӕмӕдӕр гӕсгӕ ахӕмӕй ӕвдыстой Къостайы. Ӕнӕмӕнг ахӕм рӕстӕг дӕр уыди, Къоста низ куы баййӕфта, нӕ, мӕ йӕ царды кӕрон цы тухӕнтӕ баййӕфта, фӕлӕ райдианты Къостайы тыххӕй фыстой йе мбӕлттӕ. Къоста уыди, мӕнӕ ӕмбалты Соскойы тыххӕй куыд фыстой алцӕмӕй хӕст, зӕгъгӕ, нӕ, Къоста йӕхӕдӕг дӕр стыр кад кодта ӕмбалты Соскойӕн. Йӕ фыстӕгы афтӕ фыста, ома ирон интеллигенци фӕсивӕдӕй фӕсивӕды хсӕн Соскойӕ кадджындӕр ӕз нӕ зонын, зӕгъгӕ. Афтӕ фыстой Къостайӕн йӕхи тыххӕй дӕр. Ӕмӕ фыст дзы уыд Къоста тынг рӕсугъд кафыд. Къоста зарыд мӕнӕ куыд профессионалон зарӕггӕнӕг, афтӕ. Къоста тынг рӕсугъд каст ӕмдзӕвгӕтӕ. Театралон архайды дӕр сӕйраг рольты хъазыд, йӕхӕдӕг дӕр сӕ арызта. Бирӕ, бирӕ цымыдисаг хӕзнатӕй лӕваргонд уыди Хуыцауӕй. Ӕмӕ иу хатт дӕр ма йӕ йемӕ чи ахуыр кодта, уыцы фӕсивӕдӕй чидӕр дзырдта йӕ къухфыстыты, ома Къоста ахӕм тыхджын уыди, ӕмӕ кӕддӕр Стъараполмӕ ӕрбацыд цирк. Ӕмӕ Къостайӕн афтӕ тынг цыдысты сӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ, дам, сфӕнд кодта уыдонимӕ алидзын. Ома акробатикӕ тынг цыди йӕ зӕрдӕмӕ. Стӕй иу хабармӕ гӕсгӕ та лӕппулӕджы кармӕ куы бахӕццӕ и, уӕд йе мбӕлттимӕ схӕснаг кодта, ома сгӕпп ласдзынӕн бӕхыл, дугъон бӕхыл. Нӕ? Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр йӕ бон баци. Ӕмӕ рамбылдта йе мбӕлттӕй. Уый дӕр цымыдисаг хабар у. Бӕхыл лидзгӕ-лидзын Лидзгӕ-лидзын, о, дугъон бӕхыл. Ӕмӕ уый диссаг у. Стӕй мӕнӕ Петербургы куы ахуыр кодта аивӕдты академийы, уӕд уым дӕр тынг кадын уыди. Ӕмӕ фӕстӕдӕр уырыссаг чызджытӕ курсыты чи ахуыр кодтой, сӕ ном дӕр афтӕ уыди, курсисткӕтӕ, зӕгъгӕ, нӕ фыстой. Къостайӕ кадджындӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр лӕппу нӕ уыди. Цыди-иу цухъаты, ӕмӕ, дам, нӕм тынг диссаг каст. Ӕмӕ фӕстӕдӕр Къоста хъуагдзинад куы баййӕфта хцайы фӕрӕзӕй нӕ, стипенди йын куы нал фыстой, уӕд куыста, зын куыстытӕ кодта, нӕ, ӕмӕ-иу бирӕ хӕттыты хормагӕй дӕр-иу баззад, нӕ, ӕмӕ уыцы чызджытӕ уый зонгӕйӕ арӕхӕй хуыдтой сӕхимӕ, ома, дам ӕй истӕмӕй хорз фенӕм. Фӕлӕ Къоста чызджытӕ фыстой, никуы бакуымдта къӕбӕрмӕ бавналын, мах, дам ӕй бӕлвырд зыдтам ӕмӕ цалдӕр боны йӕ дзыхы дон дӕр нӕ уыдаид, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй йӕ дзурын, ӕмӕ куыд арф иста йӕ зӕрдӕмӕ ирон ӕгъдау, ома ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ адӕймаг хъуамӕ макуы схъӕр кӕна хормаг у, зӕгъгӕ, нӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕм стыр ӕгъдау ӕвдыста Петербургы дӕр йе мбӕлтты хсӕн. Хуымӕтӕг нӕу. Уӕддӕр адӕмы фарнӕй хайджын уыди, йӕхӕдӕг дӕр стыр-стыр фарн хаста. Уый ӕцӕгӕйдӕр не стъалы у, нӕ зӕд. Къостайыл цы зарджытӕ ныффыстой, уыдонӕй иу тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй ныртӕккӕ эфиры азӕла. Табуафси. Тынг аив, тынг рӕсугъд. Уӕвгӕ адӕмон сфӕлдыстадӕй курдиатджындӕр ӕмӕ адджындӕр хӕстӕгдӕр зӕрдӕйӕн ницы ис, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый дӕр хуымӕтӕг нӕу. Не вӕрӕнты ма ис диссаджы зарӕг Каталиты Мария акодта Хъуыбадыйыл, зарӕг Къостайы сфӕлдыстадӕй ӕрмӕг, уый гыццыл фӕстӕдӕр фендзыстӕм. Фӕлӕ уал ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ йе нӕ фӕндид Бетрабогъы кой скодтай, уым дӕр Къоста мӕгуыр бон фылдӕр йе ргом здӕхта, ну, нывгӕнынадмӕ дӕр о, живопись уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ фыццӕгты фыццаг у махуӕтты хсӕн. Фӕлӕ фылдӕр йе ргом здӕхта театралон аивадмӕ. Кружоктӕ кӕй хонынц, мӕнӕ цы ӕмбырдгӕндтӕ уыдис уырдӕм, уӕд Петербургы цы раззагдӕртӕ уыдис, уыдоны хсӕн уыди. Уый дӕр та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хуымӕтӕг нӕ уыди. Уый тынг раст у, уымӕн ӕмӕ Къостайы уацмыстӕй бӕрӕг у, ӕмӕ цыдӕриддӕр уӕды рӕстӕджы Уӕрӕсейы кӕннод ӕппӕт Европӕйы цаутӕ цыди аивады, аивады зонындзинады, наукӕйы, ну, зонындзинады Уыдон се ппӕт дӕр Къоста ӕнӕмӕнг зыдта. Ер-Петербургы куыддӕр-иу рацыди ног равдыст театры, ӕнӕмӕнг-иу ӕй бабӕрӕг кодта. Зӕгъӕм, аивӕдты равдыстытӕ дӕр нӕ, нывгӕнджыты равдыстытӕ. Куыддӕр-иу фӕзындысты фыццаг, ӕнӕмӕнг Къоста ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕй дӕр бӕрӕг у. Ер, зӕгъӕм, 1900 Стай ӕртыккӕгӕм азы ахӕм зындгонд нывгӕнӕг Ярошенко, зӕгъгӕ, нӕ Уӕрӕсейы тынг зындгонд ӕмӕ кадджын нывгӕнӕг уыд. Ӕмӕ уый фыццаг равдыста йӕ ныв «Курсисткӕ», зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ уыцы ныв адӕмы зӕрдӕтӕм тынг банкъардта. Уымӕн ӕмӕ уӕды рӕстӕджы Уӕрӕсейы Тынг сӕйраг уыди фарста сылгоймӕгты ахуырад, зӕгъгӕ. Ӕмӕ интеллигенци дӕр дыууӕ дихы фесты. Иутӕ разы уыдысты сылгоймаг ахуыры фӕндагыл ацӕуа, нӕ иннӕтӕ та бар нӕ лӕвӕрдтой. Лев Толстой дӕр ма афтӕ дзырдта, сылгоймагӕн ахуырмӕ фӕндаг раттӕн нӕй. Ахуыргонд сылгоймаг фыдбылыз у, Уымӕн ӕмӕ, дам, йӕ сӕйрагдӕр мидис куыд мад, нӕ хӕдзары фсин ферох уыдзӕн, зӕгъгӕ, нӕ. Ӕмӕ уӕды рӕстӕджы ӕхгӕд ӕрцыдысты сылгоймӕгты курсытӕ. Петербургы дӕр нӕ Бестужевские курсытӕ кӕй хуыдтой, уый. Ӕмӕ уыцы сылгоймӕгты курсытӕ кӕй ӕхгӕд ӕрцыдысты, уый ныхмӕ Ярошенко скодта уыцы ныв. Иу дзӕвгар рӕстӕг куы рацыд ӕмӕ Къоста Ирыстонмӕ куы рыздӕхт, уӕд Ирыстоны дӕр чызджыты скъола ӕхгӕд ӕрцыд. Ӕмӕ Къоста уӕды рӕстӕджы райдыдта фыссын йӕ фыццаг пьесӕ, Дуняйы фыццаг раздӕр, о, ӕмӕ йӕ схуыдта «Курсисткӕ». Ӕмӕ уыцы хъуыдытӕ дӕр дзы фыст сты, ома сылгоймагы хъысмӕты тыххӕй нӕ скъола ӕхгӕд ӕрцыд, ӕмӕ Къоста тох кӕнын райдыдта, цӕмӕй йӕ байгом кӕной фӕстӕмӕ. Ӕмӕ уыцы тохы фӕрцы Къоста фыццаг хатт хаст ӕрцыди. Ӕртӕккӕ ма ныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ гыццыл раздӕр куыд загътам, уымӕ гӕсгӕ паддзахадон телеуынынады архивтӕй цы ӕрмӕг систам, уыдоны хсӕн, куыд загътам, уымӕ гӕсгӕ нӕ ахуыргонд чызджытӕй иу, Каталиты Мария, ныртӕккӕ нӕ размӕ рахӕсдзӕнис Къостайы сфӕлдыстадӕй иу зарӕг. Табуафси. Диссӕгтӕ ӕмӕ тӕмӕстӕ нӕ уылӕнтыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Гыццыл раздӕр ма дӕ чиныджы кой кодтам, дӕхӕдӕг куыд фыссыс, уымӕ гӕсгӕ Къоста ма иннӕ курдиӕттӕй уӕлдай уыдис, стӕй диссаджы ногдзинад ӕрбахаста. Йӕ новаторон хъуыдытӕ цавӕр уыдысты, цавӕр ногдзинӕдтӕ бахаста йӕ рӕстӕджы драмӕмӕ? Уый цӕгӕйдӕр у цымыдисаг. Уымӕн ӕмӕ Къостайы раздӕр драмон теоримӕ ахӕм жанр, куыд фантази, ничи бахаста. Ӕмӕ уыцы жанр та райста музыкалон аивадӕй. Мӕ уый уыди цӕгӕйдӕр цымыдисаг, уымӕн ӕмӕ нудӕсӕм цӕдисы дыккаг хайы нӕ, уӕд райдыдтой уыцы цаутӕ, кӕд раздӕр уыдысты, йӕ зӕгъӕм, театрон театры кӕд раздӕры заманы театралон жанртӕ ӕрмӕстдӕр уыдысты комеди, трагеди ӕмӕ трагикомеди, нӕ, уӕд нудӕсӕм цӕдисы ивддзинӕдтӕ цӕуын райдыдтой. Ӕмӕ Къоста фыццаг уыди драмон ӕгъдаумӕ музыкалон жанр фантази чи бахаста. Йе Къостайы фӕстӕ та 1913 азы Бернард Шоу йӕ пьесӕтӕ ахӕм жанрӕй ныммыхуыр кодта фантазия, да, уый роман «Фантазия», зӕгъгӕ, нӕ? Уый размӕ ничи? Къостайы размӕ ничи. Ма уый дӕр цымыдисаг. Ирма уыцы диссагӕй уӕлдай не ппӕт дӕр ӕй зонӕм ирон фӕндыр ӕмӕ ирон фӕндыр, нӕ? Адӕймаг алцӕмӕй дӕр бафсӕды. Фӕлӕ Къостайы ирон фӕндырӕй бафсӕдӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ никӕмӕн ис. Йӕ дӕхӕдӕг загътай, истӕм цавӕрдӕр хъуыдытӕ Къостайы сфӕлдыстадимӕ, ӕмдзӕвгӕтимӕ баст. Дӕхимӕ гӕсгӕ йӕ сӕйраг нысан цавӕр уыдис Къостайӕн, цы йӕ фӕндыди зӕгъын уыцы ӕмдзӕвгӕты, зӕгъӕм, ирон фӕндыр йе сфӕлдыстадӕй? Гӕнӕн ис ӕмӕ дӕхицӕн Йе афтӕ у, иутӕ дзы иу цыдӕр цавӕр ӕнкъарӕнтӕ райсынц, чидӕртӕ та дзы бынтон ӕндӕр цыдӕр фены, дӕхӕдӕг дзы цы федтай, сӕйрагдӕр дзы цы у? Размӕ дӕр ӕй загътам, цӕмӕй фыссӕгӕн йӕ удварны хӕзнатӕ ӕмӕ йӕ мидхъуыды хуыздӕр бамбарай, фыццаджыдӕр бакӕсын хъӕуы йе мдзӕвгӕтӕ. Ӕмӕ лӕмбынӕг сӕм чи ркӕсы, уый ӕнӕмӕнг бамбарӕм, ӕмӕ Къостамӕ ис ӕртӕ сӕйраг фарстайы йе мдзӕвгӕты. Фыццаджыдӕр уарзондзинад, уарзондзинад ӕрмӕст сылгоймагмӕ нӕ, уарзондзинад йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, уарзондзинад ӕнӕхъӕн дунемӕ, нӕ ӕрдзмӕ, сывӕллонмӕ. Йӕхӕдӕг дӕр ӕй хуымӕтӕджы нӕ дзырдта, нӕ, ӕнӕхъӕн дуне у мӕ уарзт, зӕгъгӕ, нӕ. Йе дыккаг фарста та у йӕ адӕмы зындзинадыл мӕт, нӕ, адӕмы хъысмӕтыл мӕт. Йе ртыккаг фарста та у чырыстон дины хӕзнатӕ. Уӕлдайдӕр та уырыссагау цы ӕмдзӕвгӕтӕ фыст сты, уыдоны. Йе фыццаг дыууӕ темӕ уый о, фӕлӕ ӕртыккаг темӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕимӕ баст уыди? Къоста кӕм схъомыл и, стӕй йӕ ахуырад, йӕ алыварс цы адӕмтӕ уыдис, уыимӕ баст у? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ стӕй алы дины дӕр цыфӕнды дин уӕд, ӕвӕрд вӕййы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цыдӕр арф мидис, арф хъуыды, адӕмӕн фарнхӕссӕг хъуыдытӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Къоста дӕр, зӕгъын хъӕуы ма, йӕ фыццаг скъола уыди Нары, нӕ? Мӕ уыцы скъола уырыссагау куыд хуынд? Аргъуанимӕ баст. Аргъуанимӕ баст скъола. Ӕмӕ хорз ӕй зонӕм, йӕ нывтӕ дӕр аргъуаны. Ис, о. Уӕртӕ Алагиры аргъуаны дӕр скодта ныв, стӕй О, скодта, фӕлӕ хъыгагӕн йӕ нывтӕй дзы ницуал баззад. Фӕлӕ ма. сӕ фӕдыл сӕ сног кодтой Къостайы нывтыл. Стӕй фыста сурӕттӕ дӕр, зӕгъӕм, Нина просветительница Грузии, зӕгъгӕ, нӕ Оскорбящий ангел, фӕлӕ уыцы куыстытӕ ӕлхӕд не рцыдысты иунӕг аргъуаны Иунӕг аргъуанмӕ дӕр сын райстой, уымӕн ӕмӕ Уымӕн ӕмӕ бӕлвырд дардтой ӕмӕ сӕ сурӕт баст уыд Анна Поповаимӕ. Ацы чызджытӕ, ацы чызджытӕ. Ирон фӕндыр кой ӕрдӕбон ракодтам ӕмӕ ирон фӕндырӕй ӕрмӕг стӕй ӕнӕмӕнг ӕмӕ хер цӕмӕдӕ гӕсгӕ кӕд хъарӕг у, хуызы у, кӕд додой у, уӕддӕр не ппӕтӕн дӕр уӕлдай уарзон у. Ӕвӕццӕгӕн раст уаид ӕмӕ чи нӕм кӕсы, уыдонӕй дӕуӕй бар ракургӕйӕ та нӕ лӕппутӕн ныхасы бар куы раттиккам, цӕмӕй байхъусӕм Додоймӕ. Иугай ныййистам, ныууагътам нӕ бӕстӕ. Фос дӕр ма афтӕ ныппырх кӕны сырд. Фезмӕл-ма, фезмӕл нӕ фыййау нӕ фӕстӕ. Иумӕ нӕ рамбырд кӕ арфӕйы дзырд. Зӕлинӕ, ахӕм бонтыл Хуыцау зӕгъӕт ӕмӕ макуал ӕрцӕуӕд, макуал ӕркӕнӕд, ныртӕккӕ цӕмӕ байхъуыстам. Фӕлӕ Къостайы сфӕлдыстад ма ирдӕй ӕвдыст ӕрцыди композиторты. Ӕрмӕст адӕмы ныр дӕ загътай, адӕмы нӕ, фӕлӕ ма композиторты сфӕлдыстады дӕр ӕрцыдысты циклтӕ, фыст ӕнӕхъӕн циклтӕ. Уый тыххӕй дӕр мӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бакуыстаис, фӕлӕ нӕ рауади цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Куыстон ыл, фӕлӕ хорз ӕмӕ мӕнӕй дӕсныдӕр разынд музыкалон театры архайӕг Джиоты Алан. Уый ныммыхуыр кодта чиныг, романстӕ ӕмӕ зарджытӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл арӕзт, зӕгъгӕ. Хъыгагӕн, мӕнмӕ дзы не рхауди уыцы чингуытӕй, фӕлӕ цалдӕр азы размӕ мӕнӕ Тедеты Шалико мын йӕ чиныг балӕвар кодта, уыцы ӕрмӕгыл куы куыстон, уӕд. Ӕмӕ дзы цымыдисаг зарджытӕ и уым дӕр. Ӕмӕ уый ууыл дзуры, ӕмӕ нӕ куырыхон композитортӕй, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл Йӕхицӕн кадыл нымайы куы бакуса, уый афтӕ, уый афтӕ. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр афтӕ, уый дын ер куы райдайӕм адоны разӕй, уӕд Галаты Барис, Кинолентӕ Фатимӕй дӕр ма уыдисты, уыдис уыцы ӕрмӕг. Нӕ профессионалон композитортӕй дӕр бирӕтӕн фыстой чи хицӕн зарджытӕ, Плиты Христофор, зӕгъӕм, бирӕ сты. Ерма ӕрӕджы фыст ӕрцыдис Шаликойӕ уӕлдай ма Галаты Барис дӕр загътам, фӕлӕ ма куыд рабӕрӕг, уымӕ гӕсгӕ ӕрӕджы бӕхты театр Нарты Сихъоты Тимуры фӕрцы, Газайты Зояйы фӕрцы, Кокайты Тотрадзы фӕрцы диссаджы равдыст скодтой, бацӕттӕ кодтой ацы бӕрӕгбонмӕ. Уӕдӕ ма Плиты Мурат дӕр скодта стыр цикл. Сты уырыссаг ӕмдзӕвгӕтӕ, ныффыстой йӕ ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ оперӕ ӕмӕ балеты театры зарӕггӕнджытӕ кусынц. Нӕ зӕрдыл дардзыстӕм ӕмӕ уыдон дӕр тагъд рӕстӕджы кӕй саккаг кӕндзысты. Хер уыдонмӕ гӕсгӕ цӕимӕ баст у, Къостайӕн кад кӕнӕм уый, фӕлӕ ма йӕ иннӕ фысджытӕй, иннӕ поэттӕй цы хицӕн кӕны? Йӕ сусӕгдзинӕдтӕ, науӕд йӕ мидис цӕй мидӕг и, ӕнцон цӕмӕн у? Йе мдзӕвгӕты арӕзт нырма айразмӕ дӕр ӕй куыд загътон, нӕ, афтӕ йӕ рӕнхъытӕ дӕр афтӕ арӕзт сты, ӕмӕ адӕмон музыкӕ дӕр ӕнцон бады йе мдзӕвгӕйыл, нӕ, уӕлдайдӕр та профессионалон композитортӕн ноджы ӕнцондӕр у, ӕвӕццӕгӕн, архайын. Фӕлӕ ма Къоста йӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ ирондзинадмӕ цыдӕриддӕр хауы, уым ахӕм арф уидӕгтӕ ныууагъта, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ аивады куыст чи кӕны, стӕй ахуырады куыст чи кӕны, ӕнӕ Къостайӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕххӕст нӕ уыдзӕн сӕ архайд дӕр ӕмӕ сӕ цард дӕр. Ма афтӕ, мах дӕр афтӕ стӕм. Ӕнӕ Къостайӕ хер кӕдӕм ӕмӕ куыд? Уымӕн ӕмӕ кӕд ӕмӕ 160 азы нӕ рацыдис йӕ райгуырдӕй, кӕд ӕмӕ ис зарӕджы ныхӕстӕ, уый раджы уыд раджы, фӕлӕ ма уӕддӕр. Фӕлӕ абон онг Къостайы Къостамӕ хӕстӕгдӕр ничи ма уыди, ничи ма фӕзынд, ничи ма бакодта уыцы куыст. Уый раст у. Мӕнӕ айразмӕ стъалыйы кой скодтай, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дунейы адӕм Къостайӕн дӕр кӕд уымӕй скодтой, ӕмӕ уӕларвы стъалытӕй иу схуыдтой Къостайы ном. Къостайы номыл. Уӕдӕ ма уынгтӕ, хъӕутӕ, скъолатӕй уӕлдай Къостайы номыл ма ис денджызон нау дӕр. Уыдӕттӕ уый алцыдӕр хорз, фӕлӕ ма мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕтӕй ӕз куыд музыкант се ппӕтӕй ирддӕр ӕмӕ вазыгджындӕр уый у, ӕмӕ йыл адӕм фӕфыстой Къостайыл дӕр зарджытӕ, стӕй йе сфӕлдыстадыл тынг бирӕ зарджытӕй. Уыдонӕй та ма иу ныртӕккӕ азӕлдзӕнис нӕ ныхас фӕуромӕм табуафсиу хорзӕхӕй. Йе рӕсугъд куыннӕ у, йӕхицӕй рӕсугъддӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕн ницы ис. Къостайы сфӕлдыстадӕй зӕгъӕм, ӕрдӕбон стъалы кой скодтам, уӕдӕ науы кой. Зонынц ын Къостайы ном бирӕ рӕтты, бирӕ горӕтты, уыимӕ бирӕ цитатӕтӕ ис фыст. Ӕмӕ та уым дӕр алкӕмӕн дӕр йӕхи у. Кӕддӕр дагестайнаг зындгонд фыссӕг Расул Гамзатов дӕр фыста, кӕддӕр, дам, уыдтӕн дард бӕсты, Японы кой кодта, ӕмӕ, дам, уым дӕр зонынц, ӕмӕ йӕ схуыдта нӕхи Къостайы, зӕгъгӕ, нӕхи Къостайы, ӕмӕ уый уӕлдай ӕхсызгон у. Уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр Къоста райгуырд ирон хӕххон хъӕуы нӕ, фӕлӕ фӕстӕдӕр сси ӕппӕтдунеон мӕнӕ кадджындӕр ӕмӕ зондджындӕр адӕймӕгтӕй иу. Фарн, цин, фӕрныгад хӕссӕг адӕймаг. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сабыргай хатдзӕгтӕ скӕндзыстӕм нӕ абоны фембӕлдӕн. Сӕйраг ныхӕстӕ цӕмӕй азӕлой, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн дӕхи загъдау, цыфӕнды сыгъзӕринтӕ куы скалӕм, уӕддӕр уыдон фаг нӕ уыдзысты. Къостайы ӕмбӕрц ӕмӕ нӕ уыдзысты бӕлвырд, фӕлӕ ир, зӕгъӕм, афтӕ рауади ӕмӕ Къостайыл фембӕлдтӕ. Уӕд дӕхи куыд дарис, науӕд та йын цавӕр дзырдтӕ ссарис? Тынг ын ахъӕбыс кӕнын, бирӕ йӕ уарзын. Тынг бирӕ йӕ уарзын, цӕгӕйдӕр. Ӕмӕ ма мӕ уый зӕгъын фӕнды, Кӕд ӕмӕ Къоста у ирон литературон ӕвзагӕн бындурӕвӕрӕг нӕ, мах хъуамӕ хонӕм нӕхи йӕ фӕдонтӕ. Ӕмӕ нӕ рӕсугъд ӕвзаг бындурӕвӕрӕг кӕмӕн сси Къоста, уый хъуамӕ макуы ферох кӕнӕм ӕмӕ йӕ рӕсугъдӕй, кадджынӕй балӕвар кӕнӕм нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕмӕй хӕссӕм. Зӕлинӕ, ернӕм чи кӕсы, уыдонӕн дын ис фадат, цӕмӕй сын дӕ арфӕ кӕнай, дӕ удрӕбын дӕ зӕрдӕйы арфы цы дзырдты рӕсугъддӕртӕ ис, уыдон. Табуафси. Ер нӕхи ирон адӕмы хсӕн, нӕ алы ныхӕстӕ нӕ кӕрӕдзийӕ дӕр фӕкӕнӕм, нӕ? Хъыгагӕн, дихтӕ дӕр фӕкӕнӕм. Зонӕм ӕй куыд, нӕ? Ой, комӕй коммӕ у. Комӕй коммӕ зӕгъӕм ӕй афтӕ, нӕ? Ӕмӕ мӕ хорз ӕмӕ ӕндӕр адӕмыхӕттытӕ ӕртӕккӕ не мбарынц, фӕлӕ уӕддӕр зӕгъон. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уӕддӕр зӕххыл ирон адӕмӕй хуыздӕр нӕй. Ӕмӕ ма мӕ ноджыдӕр уый фӕнды, ӕмӕ нӕ кад, не взаг, нӕ рагон ӕгъдӕуттӕ сӕфт макуы рцӕуой. Ахӕм арфӕ кӕнын нӕ ирон адӕмӕн. Бузныг дын, стыр бузныг дӕхи дӕр уӕд, иу хатт ма чи нӕм кӕсы, стӕй дӕуӕн дӕр Къостайы хорзӕх. Хатдзӕгтӕ кӕнын афон ӕрцыдис. Нӕ буц уазӕгӕн стыр бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр, иумӕ кӕй уыдыстӕм, уый тыххӕй. Къостайы фӕстаг ныстуан уыди балцы зарӕг. Ирон адӕмӕн фыццаг хатт Къоста загъта бӕлвырдӕй, ӕфсымӕртӕ кӕй сты, уый, стӕй нӕ иудзинады кӕй ис нӕ тых, нӕ хъару ӕмӕ нӕ рухс фидӕн. Къостайы хорзӕх уӕ уӕд ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.